buenos días, mis niños. ¿Qué tal? ¿Cómo amanecieron? ¿Contentos? ¿Felices? Muy bien. Mi Roxana amaneció súper contenta. Así es, mis niños. Hoy estamos martes 11 de agosto del 2020. Así es, mis niños. ¿Y saben qué? Esta semana estamos cumpliendo... miren, mis niños, estamos en nuestra semana del encuentro mariano. Así es. ¿Qué quiere decir? Que el colegio, el nido está de aniversario, mis niños. Y tenemos que cantarle a la Virgen María. Así es. Vamos a practicar las canciones para cantarle a nuestra Virgencita María. Así que ya saben, mis niños. Y también en este mes de agosto, mis niños, cumplimos... A ver, ¿qué es lo que cumplimos, mis niños? La fiesta de Santa Rosita de Lima. Es el cumpleaños, su aniversario de nuestra santa peruana. Así que ya saben, mis niños. Hoy, mis niños, vamos a trabajar un área súper importante, que es el área de personal social. Así es. Muy bien. Y miren, mis niños, lo que vamos a trabajar. Hoy vamos a trabajar, miren, servidores de nuestra comunidad. ¿Se acuerdan, mis niños, que nosotros aprendimos la semana pasada del bombero, el oficio del bombero, del señor policía, del doctor y del veterinario? ¿Se acuerdan, mis niños? Así es. Pero hoy vamos a aprender el oficio de otros servidores de nuestra comunidad. Pero para eso, ¿qué es lo que tengo que hacer primeramente? Muy bien, José Ignacio. Lavarme las manos con agua y con jabón para así no enfermarnos. Muy bien, mis niños. Pero yo quiero escuchar una hermosa canción. Así que, ya saben, atentos. Voy a poner mi canción. Eso, muy bien. Los oficios de nuestra comunidad. Niños, ¿qué tal? Vengo a enseñarles que todos los oficios son muy importantes. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Hola, ¿qué tal? Yo soy el zapatero que arreglo tus zapatos, los dejo nuevecitos. Y yo soy la enfermera que ayuda a cuidarte cuando tú estés malito. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Hola, ¿qué tal? Yo soy el bombero que apaga los incendios, te ayuda en cualquier peligro. Y yo soy el doctor que cuido tu salud, y así estés bien sanito. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Hola, ¿qué tal? Yo soy el policía. ¡Policía! Te protejo, brindándote seguridad. Y yo soy el albañil. ¡Albañil! Casita, ladrillo por ladrillo. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. ¡Eso! Hola, ¿qué tal? Yo soy la barrendera. ¡La barrendera! Todita nuestra ciudad. Y yo soy la profesora que le enseño a leer y también a escribir.
Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Hola, ¿qué tal? Yo soy el carpintero. ¡Carpintero! Necesitas martillando, martillando. ¡Eso! Y yo soy la costurera que coso tus vestidos, los dejo nuevecitos. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Hola, ¿qué tal? Yo soy el panadero. ¡Panadero! Temprano, haciéndote ricos panes. Y yo soy el jardinero, cuido tus plantitas con abonos y agüita. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. Los oficios son una necesidad. Cuando tú lo requieras, siempre te ayudarán. ¡Eso! Tan, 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 tan. ¡Eso! ¡Muy bien! ¡Qué bien, mis niños! ¡Muy bien! ¡Qué divertido estuvo la canción! ¡Muy bien! ¿De qué trató la canción, Leticia? De los servidores de la comunidad, los trabajadores de nuestra comunidad. A ver, mis niños. Muy bien, José Ignacio, así es, el policía. ¿Se acuerdan, mis niños, que nosotros hablamos del señor policía? Es un miembro, así es un servidor muy importante en nuestra comunidad porque él nos cuida la ciudad, así es. También de qué hablamos la semana pasada, ¿se acuerdan, mis niños? Del doctor, así es. ¿Y el doctor qué rol cumple? Él cura a los enfermos, muy bien. Cuando tú estás mal, estás triste y cuando tú te enfermas, el doctor te pone aguja en el popó. Así es, muy bien. Así que ya saben, tenemos que comer toda la comida y lavarnos las manos. O si no, nos vamos a enfermar y viene el doctor y ¡pum! Nos va a poner aguja. Y no queremos, ¿no? Mis niños, no, ¿verdad? Así que ya saben, tenemos que comer muy bien. Tenemos al señor policía, tenemos al doctor. ¿De quién más hablamos? Del bombero. ¿Se acuerdan, mis niños, del señor bombero? ¿Y cuál es su oficio del señor bombero? Él apaga el incendio, apaga el fuego. Cuando la casa se está quemando, mamá, papá llaman al bombero. Así que ya saben, mis niños, los bomberos apagan el fuego con su manguera. Miren la manguera. Y sale mucha agua. Y comienzan a apagar el fuego. Así que ya saben. ¿Se jugará con fósforo, mis niños? A ver, José Ignacio, Facundo, ¿se juega con fósforo? Muy bien, Silvana. No, yo no juego con fósforo. Yo no puedo jugar con el fuego. Así que ya saben, no se acerquen a la cocina y no hay que jugar con fósforo. ¿Está bien, mis niñas? Muy bien. Eso, aquí tenemos a nuestro señor bombero. Luego, miren, mis niños, un servidor de nuestra comunidad muy importante. ¿Quién hace los ricos panes calientitos? ¡Tarán! El panadero, mis niños, miren. El panadero hace unos ricos panes, una rica torta. ¡Qué importante es este servidor en nuestra comunidad! El panadero, mis niños, se levanta muy temprano y comienza a hacer el pan. Así es, comienza a amasar la harina con el huevo, la levadura y hace los ricos panes. Miren, ¡qué rico! Así que el panadero hace los ricos
panes calientitos. Muy bien. Aplauso para el señor panadero. Eso, muy bien. Sí, claro, Silvana. También hace una rica torta. ¡Qué rico! Chicos, miren lo que tengo aquí. Es el señor carpintero. Muy bien. El señor carpintero, mis niños, hace su mesa. Hace la mesa para poder escribir nosotros, para poder comer en el almuerzo, en el desayuno, en la cena. Así es, mis niños. El señor carpintero es un servidor de la comunidad muy importante. Así es. Él arregla las mesas, arregla el armario. Así es. Él chanca con su martillo, miren. Toc, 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 toc. Así que, muy bien. Aplauso para el señor carpintero. Muy bien. Eso. Ahora viene, ¿quién hace nuestra casa? A ver, ¿quién pone los ladrillos con el cemento? ¿Cómo se llama este miembro importante? Este servidor de la comunidad, ¿cómo se llama? El albañil. Muy bien, Silvana, muy bien. Él es el señor albañil. Él hace las casas. Así es, tu casa lo hace muy bonita. Lo hace con el ladrillo. Miren su ladrillo. ¿Ya ves? El señor albañil está muy feliz, está muy contento. ¡Qué bien! Miren. Ya ves, mis niños, el señor albañil se pone su casco y se va a trabajar muy temprano. Él hace las casas, hace los edificios. Así es, muy bien. Aplauso para el señor albañil, eso, muy bien. A ver, voy a poner aquí a mi señor albañil. Miren, mis niños, miren, eso, qué bien, miren. Ya ven, mis niños, ellos son nuestros servidores de la comunidad. Así es. Tenemos al señor policía. ¿Qué más? Tenemos al doctor. Tenemos al bombero. Tenemos al panadero. Muy bien, que nos hace las ricas. A ver, ¿qué hace? Muy bien, Silvana, hacen los panes calientes. ¿Qué más? Las rosquitas, las tortas. Muy bien, eso. Y tenemos al señor albañil. Muy bien. Tenemos al señor carpintero que chanca la mesa. Arregla la mesa. Arregla nuestra silla para poder sentarnos. Muy bien. También tenemos a nuestro señor albañil, que él hace las casas con ladrillo. Muy bien, mis niños. Así que ellos son todos nuestros servidores de nuestra comunidad. Espero que les haya gustado, mis niños. ¿Sí? Espero que se hayan divertido. Bueno, mis niños, ya saben, ahora ustedes van a trabajar su hoja de aplicación. Pero ya saben, cada vez que vamos a trabajar, postura para sentarnos nuestros brazos sobre la mesa y voy a trabajar. Bueno, mis niños, espero que les haya gustado. Se despide su Miss Roxana. ¡Chao!